Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serya tayo itaalawas ang napauluan, maartapan kanto. Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Anya, imparamat mo laeng ti hotel? Di kayo madanagan, mama. Agbayad to ti aking kuka iti lodging in kada tayo. Kanon to nga umayag bayad? Kadalawas tinagtulagan mi, mama. Di kay agdanag. Agsango kayo matlang iti aking kuka iti lodging in. Ti ka di babae nga aglaklako iti kankanan tinakdakamatam. Saan ka kadi amang rabrabak? Apay kumaarabakan kayo, mama. Mabain kayo kadi asumango iti aking kuka iti lodging in? Anya ko matigabain ko? Agyaman kit di? Taimparamat tayo ti hotel tayo? Ngam nang rikap ti hotel tayo. Tasaanan akayat dagiti tao, mama. Nabangkrap tayo. Kumusta ti trabahador iti lodging in, sir? Mayat ko man ubukod yu a hotel ti pagtrabahwam. Diyak manam mo. No apay nga awan ti umay a parokyano iti hotel. Nayira nala siguro nga awan ti umay, sir. Sa balila ang a hotel ti napananda. May mayat ngamin ti lokasyon ti Kabarbaro a hotel. Nailingad ngamin ti Del Monte Hotel. Dayta ti makagapo, sir. Saan kat a kinamalas? Ngam nakarumat ngamin. Taapay nga awan apulos ti umay ag check-in. Iso nga idisaanin ang nagsweldo dagiti trabahador, nagpapanaw dan. Dumtan to ti panawin ang makabangon matlaang, sir. Sapay ko mamanang. Dakkal ti pukaw, no kasjay nga awan ti guest iti hotel. Oh, apay akas kala natok kawan iti ulag di ta nagtugawam. Ay, Di ka matagtagar kanagkut-kuti. kasla ng rabak ti panawin ken pasamak. Pag kunaamat, ay awan lat di ka malawlawat. Ti babae asigod nga gisusuon iti bigao nga aglaklako iti kankanan. Nagbalin ang manager iti lodging in. Kat iso pa'y gayam ti akin kukwa. Anya ka din ti sasawam. At ayamat kasta. Idi binayadak ti dinalapos ni Lloyd ang lako na. Imbarsa ko pa'y iti sango na ti kwarta. Kaano dayta? Apay nga itala ang ana istoryam. Idag sursuro ngagmaneho iti lugan ni Lloyd. Dinalapos na ti bigao anagyanan ti lako ti babae. Kahit, anya tinapasamak. Imay dito balay. Kat siyak ti siningir na. Impurwak ko ti kwarta iti sango na. Apay ka di day tanarupot a kwarta nga ingkabil mo iti bag mo, anak ko. Bayad ti annex daytoy, nanang. Masapul nga inakbayadan ti share ti hotel nga impaaramat ko kadagiti guest iti lodging in. Jay ka di kunkunam abingay da? Wan, nanang. Kadada itulod ijay nga agapo iti lodging in, adala tabingay da. Kasta ka di, anak ko. Kaslaad da sugpunyo no kasta. Wan, nanang. Ada nagpinirmaan mi akasta ti mapasama. Ay, nagadumo gayam ti pasikot-sikot iti negosyo. Ngam no ilako da kanyak ti hotel, di gatangak. Ilako da nga ta. Kat addamot mabingbingay da no kasjay nga addamapan ijay hotel, no awanan ti pagturugan da ijay lodging in. Day tati saan tayong amo, nanang. Mapanta ka din iti annex, Lloyd? Inak ko magbayad kada mamam? Nalpas matan ti trabaho, ma'am. Mabalin ka akuyugan, ama pa ni Jay. Sige, mapanta nga ro din. Ay, papanan nyo ka di? In kayo agdate? Ha? Anyang mag-date? Sika talaga? Katuan taagkuyog kayo nga min arumwar. Mapan ko ito ti share ti hotel kadagiti dadakkel ni Lloyd. Ado ti imbaon tayo ijay, manipod ng lukat ti lodging in. Excuse me pa, Ada pa'y biit papanak. Agsubliak matlaan dagos. Gayam,
Malagip mo ka di pa'y ti inaramid ti ina ni Lloyd, idinapanta ija balayda? Saan ko analipatan? Taday di pasamak tinangkarit kanyak, tapno agpursigi ak iti biyag. Ita, nagbaligi ak. Sa bagay. Ay, dakkel ti na itulong ti hotel da. Saan tayo kumaan na accommodate amin na tao no awan ti hotel anang ipanan tayo kadagiti parokyano at turista? Day tangrod kat. Adalang tautang tayo kadakwada. Bili, bakit ti kinasingpet mo? Saan ka pa'y ama nagimula iti sakit tinakam? Madi ti agimula iti sakit tinakam. Aramatam kat di akarit iti biyag dagiti kas di pasamak, tapno lumungaw ka. Pudnot ako ng friend. Isu siguro ang nagbaligi ka. Takas takadalos ti puso. Inyawag ni Lloyd nga umay kanuita, ti babae amang dad iti share tayo, kadag iti imay ang nag-check-in iti hotel. Nasaya at no kasta. Urayan ta ti babae. At damot langan sumrek iti kaha ti hotel. Mailasin nakpay nga ta ti babae. Imposible adi na ka mailasin. Mailasin munto pa abakbakatan. Isunto pa ilakid tin nga ubing. Kasta nga ta? Amangan no. Apay akas lamadanagan ka. Di na nga ta ipurwak ti kwarta iti sangop. Apay kumangay porwak na. Kasta nga minti naramit ko kankwana, idi binayadak ti utang ni Lloyd. Agar aramit ka laeng iti bukod mong al-alyan. Nagbiit ti iduduras ti negosyo ti anak talakay. Rinupot a kwarta tinapan na inted iti akin kukwa iti hotel. Nadlaw ko ana asidag da iti agnagan iti Lloyd nga empleyado na. Saan la asi kagayam tinakadlaw? Uray siya kat kastamot tinadlaw ko. Gwapo mo't di lalaki, kan nasingpay. Intal una pa'y iti posisyon. Para dalos laang ide. Ita, isumatan ti sumangon no adda guest nga umay. Nakita na siguro ti kababalin jay tao. Isu nga intalek na ti kas jay a trabaho. Lakay, adda nga ta relasyon da. Awan dakis na. Tadaan damutan iti husto nga edad. Ngam no adda. Imbaga na kumaa. Saan mo't ama nang gilimod ti anak ta? Urayin talaeng dagiti pasamak, bakal. Lumugan ka ni ti kotsek, ma'am. Tamapantan iti lodging in annex. Adda nga tadag iti dadakkel mo ijay? Nalabit. Inyawag ko kini mama nga itati ipapanta. Barang sangwanak ni mamam. Wano saan? Ni papam. Apay akas laad da amak mo, madam. Ha? Awan met. Adala ang nalagip ko. Ngam lipata mo dayjay. Talinipat ko magtan. Itapay laeng. Ikidawak iti dispensar. No anyaman ti ipakita da mamaken papaken ka. Namnamaam ka di. Asaan anasaya at ti ipakita da ita kanyak? Saan ko amay pasigurado, ma'am? Ngam amang ano kas jay. Natangig ngamin dagiti dadakkel ko. Di kagdanag. Di daklakit ti saktan. Saan ko mat ida nga an-anuan? Naimbagabigat yo, sir, ma'am. Nakaumayak na pagsaritaan tayo no anya ti aramidan tayo. Noan niya tinagpinirmaan yo, iso ti masurot. Ti umuna nga imbaga ni Lloyd. Ilaklako yo kano ti hotel. Idi kwan, imanugot nga agmerge tayo, tapno kukwayo lata ti hotel. Addabi ngayo, no adaaga po iti ayan ko a parokyano, nga ag-check-in dito'y hotel yo, sir. Kanayon ka di ama puno ti lodging in mo? Uwan, sir. Naawanan ti bakante a kwarto, ibagak adito'y da nga umay. Itulod kan sukunan idatilugan nyo, no kayat dati agpasyar iti igin ti baybay. Sige. Kasta ti aramidan tayo. Ungayam. Sika ka di ti anak ni Macario? Uwan, sir.
Diyak laing pagarop. Asika ti agbalin abos ni Lloyd. Ada ka di dakes na, sir? Nakunang amin ni Lloyd. Anapintas ka no, tibos na. Nakapanawan dagiti dua. Apay nga imbagam tikas jay iti babay. Puno mat anang ko, nga imbaga ni Lloyd kan ni Amalia. Anapintas tibos na. Puno mat ti imbaga na, saan ka di? Medyo agbayin na kitay. Iso binaybay akada kayo tinagsarita. Ay, agpay sutay kunada, akas lapilit ti biyag. Nudaduma, adda ka iti baba. Intun kwan, adda ka iti ngato. Kasladata ti adda iti ngato. Kat ti pamilya ni Macario ti adda iti baba. Ita, datan ti adda iti baba. Kat isudan ti adda iti ngato. Ay, saan gaya man nasaya at tinatangig, no sika ti adda iti ngato. No asino pa iti tinagtagibasit ta. Kasla iso tinangiguyod iti negosyo anang ipangato. Nakamiri sakitan. Tauray maditim pakita iti dahi a babae, di nakbinalos. Adda kamot dito'y lodging in, sir. Adda ka nung amin parokyano nga umay ko alaan, kapsat Macario. Mapanda ka no ijay annex. Kasta ka di, sir. Nasaya at mait, no adwa ka nayon ti parokyano. Tapno ka nayon nga adda umayo alaan ditoy. Si kamat. Sir kala, sir. Manong ko namlatan. Agsugpon tayo iti negosyo. Narwamak ba't nga minamangawag kada kayo iti, sir? Saanen? Ikatamunday ta, sir, nga awag mo kanyak. Sa anak mat a maestro. Si kalata nga rod, Ala, panawan ka pa'y nga rod. Tay nakitaan dagiti tangtangdanan mi nga kalap kabsat. Ay, naduras-dan. Tay supayan tibos dagiti daduma mangalap. Ay, awanan tikas Jeko. Ay, di dakon maawagan iti boss. Manutin sang petyo ag guest. Manipod na sukatan tinagan ti hotel. Kanayunan nga adu ti umay. Inawat ko latan, anagmalas tayo. Kat ti pamilya ni Macario, tinangtulong kada tayo. No saan nga inremedyo ni Lloyd babaan iti tulong dayjay nga imi? Talaga nga awan mapastrak tayo. Isu nga rod, nga imbilang ko nga utang tayo na imbag anakam kadakwada. Datayo itan ti makaut-utang iti na imbag anakam. Ay, agbabawi akon iti madi nga inararamid ko. Saan kayam ngagnanayon ako ko at tinasaya at agasat? Kasta akmat idi. Awan ti impirpirit ko. Takas lasyak idi ti kangatuan. Ita, saanen? Tanda akon iti baba. Tanabangkrap ti negosyo. Anya ka di ti pakariribukam. Itay pa'y adi ka makaid na. Adda nakita ka lalaki nga imasidag kini Emi, manang. Agaram samat dayjay kan kuana. No adda pa nagayat mo ka ni Amy. Masapul nga agaram ka. Sakbay ama unaanda ka. Ngembos ko ni Emi, manang. Awan pilpilian ni ayat, sir. Uray boss mo, no saan? Adda karbangam amang ibaga iti pudno amarikrik nam. Mabainak mat, manang. Anya ti kayat mau. Iturturad mo nga ibaga, wano, maunaanda ka iti sabalay. Jakmat kayat ama unaandak ti sabali, manang. Aramidam nga rod ti rumbang, sakbay amala daw ti amin. Itay pa'y asaan ka makaid na, Lloyd? Ada ka di parikot mo? Pangasim ko, ma.
Tadi nakagura iti ibagaken ka, ma'am. Apay ko makagura ka. No saan mo't adakas ti ibagan? Jak ngaminan maiturid ti marikriknaken ka, ma'am. Agayatak unay ken ka. Idi pa'y nga imbagaken ka. Ngam imbagam nga adapay la ipang pangrunam a proyektom. Mariknak mo't day ta panagayat mo, Lloyd. Inanusam pa'y tinagbalin a janitor. Aramidak ti amin. Maayat naklaang. Miss Amy Hovencio. I love you so much. Gapoy ti anus mo. Saan ka narigat nga ayatan? I love you too, Lloyd Del Monte. Ditan papagayam, tinaggibusan, tesarya tayo italawas, anapauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo, ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.